додгоҳи вилояти хатлон мастуна мусирова зани сшсолаи сокини ҷамоати шаҳри гулистони ноҳияи балхиро дар одамкуши гунагор шинохта ба пд соли зиндон маҳкум кард мастуна мусирова шаби и ноябри соли 2 тахминан соати дақиқа дар ҷараёни муноқишаи оилавӣ шавҳари чилсолааш халил мусировро бо чор зарбаи табар ба ҳалокат расонида буд дар натиҷа ҷабрдида бар асари ҷароҳоти вазнини бардоштааш در بیمارستان به رسید چهار فرزند این اویله در پای این مناقشه خونین به سر و بون طور قبلا گزارش شده بود موسی و مستونه اول چنین نشان داد است که گویا شبونه مرد ناشناس به خانه آنها حمله آورده شفرش را با تبر زخمی کرده است ولی در رفت تفتیش قضیه مفتشان به خلاصه رسیدند که به سر خلیل موسیروف در جریان مناقشه اویلوی همسر خودش чор зарбаи табак задааст мастона мусир ва баъдан ҳангоми пурсиш эътироф кард ки шавҳарашро худаш куштааст ӯ гуфт аз рӯзе ки ба ин хонадон келин шуда омадам рӯз надоштам ҳамеша мезад маро азобу уқубат медод ҳамон рӯз худам намедонам ҳатто ки чӣ хел табакро ба даст гирифтаму ӯро задам вақтҳои охир аз тоҷикистон дар бораи куштори хешутабори наздик хабарҳои зиёд ба даст мерасанд танҳо моҳи ноябр дар бораи ашт чунин мавриди куштор یا قصد کشتار اعضای اویله از جمله زن و شفر و خوشدومن گذار شده بود جامعه شناسان این را به افت ارزش اخلاقی در جامعه و روحانیان با دور شدن مردم از کلام الهی و ارزش دینی رفت میگند خشونت و زوروری در اویله یک سبب دیگر چنین جنایت ها نام برده می شود